このシンポジウムに参加させてもらってとても楽しくまたエキサイティングに過ごさせてもらってます。このシンポジウムに参加した多くの、世界各地の人々、韓国の皆様にいろんな刺激をもらっています。 저는 이번 행사에 통역으로 참여를 하게 됐는데요. 올해 신규 해설사로서 일본과 한국의 지오파크를 연결할 수 있는 일을 하게 돼서 정말 보람차고 좋았습니다. 아소 카메라는 세계에서 가장 큰 타이 가산 중 하나로 지형과 어디선가 동양 지역을 관찰할 수 있는 2025년 한탄강 광운석 국제포럼의 개막을 진심으로 축하드립니다. 다시 한번 큰 박수 부탁드릴게요. 2 years later, 명확한 뚜렷한 어떤 주류와의 어떤 입장. Create education and tourism opportunities. 열심히 해주시는 분에 대해서 네 맞습니다. 감사하셨습니다. 시민 한 사람 한 사람이 불편을 또 그럼으로써 대기 오염을 수년 전에 스위스의 This has been a really interesting experience. This is my first time visiting Hantangan and see all the people from different geoparks from Asia, and we all having a great time exchanging information, talking about really important topics here. And 我感受到当地地质公园的管理水平和保护水平非常高。 Mr. You maybe all of maybe some. There are several commitments appointed at the first to develop the mangroves. This is the. It was a great opportunity for me to attend and participate in this excellent forum. It was a good location to meet other geoparks, biosphere reserve managers, and discuss about the experiences and the knowledge and exchanging all the work we have done in the geoparks and in the biosphere reserve. Thank you.